Ég heiti Jóhanna Gilsdóttir og nemandi við Háskólann í Reykjavík. Ég í námi sem kallast HAGNÝT atferlisgreining sem frekar nýtt nám hérna á landi. Námið mitt snýst svona aðallega skoða virkni hegðunar og hanna inngrip í samræmi við það. Á annarri önnun okkar þá fáum við tækifæri að velja hvar við viljum fara í starfsnám og það eru alveg ótal margir staðir í boði. En einnig ef við höfum eitthvað áhugasvið, eins og ég hafði áhuga á að vinna með öldruðum og ég hérna komin á Landakot og fæði þetta æðislega tækifæri að fylgjast með skjólstæðingum og þessum fagmönnum í raun aðstæðum. Og ég hef líka tekið eftir því að það eru svo mörg tækifæri sem hægt að grípa. Þannig að það hægt að nýta atferlisgreiningu í alveg ótal margt og ég hef svolítið séð hvert ég vil stefna með þetta en það eru alveg ótal mörg tækifæri.